рәхмәттәрҙе әйтеп ҡалайыҡ. Ҡәҙим Аралбай. Атайымды ла инде беҙҙең хәҙер иҫтә генә ҡалды алаһы. Атайымды көткән әсәй өсөн һәр бер көн ине мин аяланы. Ҡайтҡыланы ул хәбәрһеҙҙәр, үтеп тамуҡ, ғазап яланын. Көткәндәргә еңеү яҙҙары, һәр береһе күңел яраһы. Атайымдың ерҙә ҡалды микән, яуҙан иҫән ҡайтҡан яуҙашы. Исмаһам бер барып яндарына, хәлен белер инек, һаудашып. Ҡалған булһа тик бер ҡоралдашы, атайымдай күргән михнәтте. Рәхмәт әйтер инек уға, атайыма әйтер рәхмәтте. Еңеү яҙын алып килгән ветеранды эҙләп табайыҡ. Атайыма һәм уға тейешле рәхмәттәрҙе әйтеп ҡалайыҡ.